Coesiad Goset yn cael ei rhwystro, mae'n dod nôl to fo! A bron i Danny Goset, sgorio am y tro cyntaf tymor yma. A fe na Zach Jones yn ei beint llachar yn dda i gael ei lawr i'r dde a troi'r bel tu ôl yn gornol. Croesi un, sygat y canol, sygat dyn, sy'n am redgyd gan dyn. O gyna chi arbediad gan Ryan Woods. Diolch di cael llawar i wneud heno. Isio'r llechan lan heno. Gwaith da gan y golgeidwad. Graham torri mewn ar ei droed fe. Graham dal y chwilio am ergyd. Graham yn ergydio ag am arbediad gan Morgan Davies yn y diwedd. Ian McLagan yn cam sefyll, felly fydd am cyfle arall i'r Bari. Arbediad campus. A'r balan ymosod yn syth o'r gig gyntaf. A Kieran Smith a'r ymdrech acrobatedd y croesiad yn un cynnar. A Dave Jones, wel, yn bod yn effro o fewn yr eiliadau cyntaf.